wpisany na lista UNESCO. Myślicie, co teraz my są we pokuplowanych amerykańskich sztatach? No nie, no i starszo, gruba. Moin. Mieliby dzisiaj być we Miechowicach, no ale nie wszystko ode mnie zależy. Witam was ze Stolarzowic, potem Górniki, a na koniec Sługóra. Kto jeszcze nie widział moich inkszych filmów o Bytomiu, to proszę was, bo to jest przedostatni filmik o Bytomiu. Jeszcze za tydzień Miechowice i koniec. Abonirujcie też mój kanał, kto jeszcze tego nie zrobił. Dzwoneczek, subskrybuj, no i kciuk do wierchu. Mam tu już prawie 200 filmów, a ze shortami to i ponad 200 chyba. Toż proszę was, naprawdę, abonirujcie mnie i polecajcie, roztopierzejcie mój kanał, bo wiele jest w tym roboty, a ta seria jest wyjątkowo chyba najlepsza we historii tego kanału. Mam też drugi kanał Śląsko Kultura. Na chwilę pauza, no ale treści tam są, kto jeszcze nie widział. No i witam wszystkich nowych abonamentów, można powiedzieć, subskrybentów. Jadymy. Stolarzowice, po niemiecku Stolarzowic, a w latach 1936-45 Stillersfeld. Pierwsze wzmianki o nich to rok 1620. Górniki, po niemiecku Friedrichswille, powstały we pierwszej połowie XVIII stulecia. Górniki były po 1945 związane ze Stolarzowicami. W roku 1975 Stolarzowice zusammen ze górnikami dokuplowali do miasta Bytom. W roku 2012 zmajstrowali osobno Stadtteila Górniki. Wydzielili ją ze Stolarzowic. Podczas Abstimmungu 20 marca roku 1921 we Stolarzowicach 86,5% personów było za Polską. We Górnikach było to 89,5% personów. Mimo to Stolarzowice i Górniki zostały w Reichu, w ramach nowej prowincji Oberschlesien, co powstała we większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. We Stolarzowicach kwaterowało w roku 2018 3280 personów, a we Górnikach 1040. Suchogóra, po niemiecku Trockenberg, powstała w roku 1778 w ramach kolonizacji za Friedricha, pierwej kolonio rudnych piekor, a od roku 1822 osobno dziedzina. W latach 1973-5 była tajlą Radzionkowa. W roku 1975 Suchogóra dokuplowali do miasta Bytom. W Abstimmungu 20 marca roku 1921 82,5% personów welowało Polski. Trockenberg przykuplowali do II Rzeczypospolitej w ramach autonomicznego śląskiego województwa. W Suchej Górze kwaterowało w roku 2018 3704 persony. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021, tak jak Grzech powiedział przy pierwszym tajliku, we całkiem Bytomiu 12,42% personów zadeklarowało śląską narodowość. No ale nie mam informacji, wiele genau takich deklaracji było tutaj. Jeśli wiecie, to dajcie znać. Place te leżą kole 20 km na północny zachód od Katowic. Na placu Jana, kaj napoczynamy nasza rajza, mamy zabytkowe budynki i mamy też Wasserturm z roku 1938. LKS Tempo, albo po polsku Tempo Stolarzowice. Gadali my już o tym klubie przy tajliku o Schumbergu. Ale teraz genau tutaj my są. Jako jest historia tego klubu? Powstał on jako Sportverein Preußen w roku 1912, no ale pierwej nie grali tu we futbal, a we palanta. Szepnijcie, jeśli wiecie, co to jest palant. W 1916 zaczęli grać tu we kołowy bal, bych tak powiedział. Na kołach jeździli i grali we bal. Nie wiem, jak to wyglądało, szepnijcie, nie znam czegoś takiego. Elitarny sport wtedy ponoć. W roku 1928 dopiero zaczęli tutaj grać we futbal, a jednym ze założycieli sekcji futbalu
był farosz ze Stolarzowic, Johann Wycisk, i ponoć z kuli tego farby SV Preußen to biało-modre, maryjne farby, ja z kuli tego. Jeden ze futbalerów przyniósł ponoć na zaczątku, czy nie ponoć, taką je historię, podkowa. I ta podkowa do teroski tukej kaś je. Ponoć wisiała na jakiejś, nad wchodem do jakiejś budynku, jakiegoś, nie widzę tego tutaj. No ale też stała się symbolem klubu i mamy dzisiaj we wapieniu tego klubu ta podkowa. SV Preußen, Tympo Stolarzowice. Rzymskokatolicki kościół pod wezwaniem Chrystusa Króla powstał we roku 1928. A tutaj mamy denkmal uzocy poległych we II światowej wojnie. On powstał w roku 1995, DFK tutaj funguje, to żłoni to zmajstrowali. Były tu też msze we niemieckiej gotce, są dali, nie wiem, raczej nie ma żadnych informacyjów, szrajbnicie. Kaje Dynkmal ze pierwszej wojny. No nie wiem, nie zno drzech informacyjów, no raczej dzisiaj nie ma, a kiedyś był, myśla co ja, no bo to we międzywojennym okresie były niemieckie place, jako żech powiedział na zaczątku. Szajbnicie, co się z nim stało? No myśla co we 45 Sowiety go zgoliły, mono nie skorzej Poloki rozebrały, w to zno historio niech szrajbnie. No są richtig śląskie place, widzicie, Śląsko-Fana, Prowinc Oberschlesien, Pyrlik, Żelowsko, ja, górnośląskie klimaty, Stolarzowice. No, były tu też przechody graniczne ze niemiecko-polskie w latach 1922-39. Godali my i dużo godomy o takich przechodach we Bytomiu, bo tu była no i gęszczo nec. Kuchnijcie se do inkszych tajlików, kaj genau akurat nie godą na ten temat, o Rosbergu, kaj godą o całej historii, jako była tutaj we międzywojennym okresie. Dzisiaj tych przechodów już genau nie będziemy pokazywać tutaj we Stolarzowicach, no ale to nie koniec. Jeszcze mamy chyba dwie rzeczy, a potem jadymy dalej. Za kościołem mamy Kirchhof, tutaj mamy taki pusty plac za Kirchhofem i były tutaj kiedyś takie krzyże dość srogie ze brzus złonaczone. No szajbnijcie, kaj one są? Już ich nie ma? Albo kaindzi i nie poradza znoś. A roztomajcie go dali, jako je historio związana z tymi krzyżami. Proszę was, jeśli ktoś jest ze Stolarzowic albo zno bardziej te place niż Lio, to niech szrajbnie w komentarzach. Słogórsko 105. Tutaj była końcówka Strasbankowej Strassy. Ja, tutaj do roku 1983 jeździły Strasbanki. Co tutaj mamy dzisiaj? Stolarzowice, poczta, Sztela, no ale nie strasbankowo, busowo. Tutaj glajzy leciały przy tej chałupie. Miechowice, Korb, Stolarzowice, to wszystko było połączone z tą bytomską necą strasbankową. Dali jeszcze Zabrsko, Rokitnica, Wierszowo. Czemu tego już nie ma? No, Grubskie Szkody, wiadukt we Korbiu. Musieli zawrzeć to pod wąglówką, czyli pod tymi glajzami ze bany, kajcugi jeżdżą przy grubie, to szło, ja. Potem złonaczyli na wierchu, dali nawet na Iber jeszcze taki pas, kaj mogą glajzy ze Strasbanek być. W Korbiu mamy zielony pas, kaj mogą glajzy iść, no ale nie lecą. Bytomioki by chciały, tutaj we Stolarzowicach, Miechowicach, no ale tego nie ma. Bytom je we czołówce miast, kaj rozłonaczyli, rozwalili, no i więcej kilometrów z tego całkiego neca strasbankowego. Ja. No szkoda,
że już tego nie mamy. Z dnia na dzień w maju 1983 zlikwidowali z kolei Grupski Szkód. Dzisiaj wiaduk je zicher, ja. No ale widzicie, bytumski reskirunek godo nie. Tutaj kiedyś był folwark Słogórsko 144. Chyba to jest ten budynek, no przebudowany po 1945 jako normalny mieszkalny budynek. Nie mamy tutaj numerów, no ale we XVIII stuleciu powstał i pierwszy był to barokowy budynek. Mamy też sypanie ze XIX stulecia. Szebnicie genau co to jest ten budynek, co to jest hań to wszystko. No to widzicie, był potem PGR, ja. Wszystko mamy zniszczone. No i widzicie jakie fajne budynki też tu. Cegła, pruski mur. No szkoda, że to zaniedbane, no ale Motofest potencjał. Górniki Friedrichswille były związane ze grubami, no ale nie grubami węgla, no ale grubami ród. Godaliśmy już ostatnio te rudy wydobywali tutaj pierwej niźli kamienny węgiel. Galman głównie. No i 6 grubów tutaj w XIX stuleciu powstało, między innymi dwie zwiadowne gruby, no miana są zwiadowne, Aleksander Blik i Aleksander Glik. W 1820 roku ponoć są car Aleksander I. Ruski car miał tędy przejeżdżać. No czemu miano z Kuliniego? No musimy wiedzieć, co ruskie carstwo i pruskie królestwo miały wtedy sztama. To nie ma jeszcze koniec XIX stulecia, wiemy, nie skorzej I światowa wojna, kiedy bili się naprociw siebie, no ale to mamy zaczątek XIX stulecia. Aleksander Blik, Aleksander Glik. Suchogóra albo Słogóra. No, ja to już słyszał te miano i myślałem, co to jest ganz inkrze miano. I no, to nie ma ganz inkrze miano. I no, jak gipko ktoś godo Słogóra, no to mamy sło zamiast sucho, ja? Trockenberg. Tutaj my są zielone płuca Śląska. Ktoś godo Śląsk nie ma zielony. Jak to nie ma zielony? Bytom je czarny i w ogóle tak nie, Łobędżycie to też jest administracyjny Bytom. A genau są my w rezerwacie przyrody Segiet na granicy Reptów, co dzisiaj przynależą do Tarnowskich Gór, i Złe Góry, co dzisiaj przynależy do Bytomia. Segiet wpisany na lista UNESCO. Przynależy do tej całej skupiny tych obiektów, co wpisali głównie w Tarnowskich Górach, no ale z kuli tego, co Segiet zahaczo o administracyjny Bytom dzisiaj, no to mamy i we Bytomiu UNESCO. Związane jest to ze grubą Szczebła. Ja wiemy, to jest wpisane na UNESCO. Jedyny górnośląski obiekt na UNESCO, bo na Dolnym Śląsku są, no ale na Górnym nie. No i aszymy się tym, co tak to wygląda. Tutaj od XIII stulecia fedrowali odkrywkową metodą, no ale co, no nie węgiel, nie kamienny węgiel, godalimy rudy, no co, galman, szczebło, to tutaj było, no i to są te wyrobiska, co nie skorzej lasem porosło 150 lat i nawet i więcej te strumy mają. Ja, to wszystko tutaj był użytek grupski naokoło. Szczebno góra 347 metrów nad poziomem morza. To jest Szczebno góra. To już są te place. Ja, słuchajcie, idzie pooddychać świeżym luftem, można powiedzieć, w centrum górnośląskiej aglomeracji. Górny Śląsk jest richtig zielony.
No i obejrzyjcie te grzyby, chuby, nie wiem jak po śląsku się to mianuje. Jeśli je ekstra miano, to szajbnijcie. I te stromy, i Klara trochę wylazła. No, je zima, fest, choć no już mamy jor, bo je kwiecień, to zima we pogodzie wróciła. No, pięknie, pięknie tu mamy. Myślicie, co teraz my są we pokuplowanych amerykańskich sztatach? No nie, dali my są na Górnym Śląsku. Ja mamy swoje kaniony, kaj, no tukej we swojej górze. Ja tukej we dzisiejszym Bytomiu, na granicy Bytomia i Tarnowskich Gór, swojej góry i Bobrownik, mamy Dolomity. Dolomity, no są my we Italii? Nie, są my na Śląsku, a tutaj jak w Alpach. Słuchajcie, tu możemy na skijach pozjeżdżać, tu mamy restaurację ze drugiej zajty, możemy se siednąć. Ja, słuchajcie, to wszystko jest na Górnym Śląsku, tutaj możemy wszystko. A co to jest za historia, już jak powiedział, od 13 stulecia fedrowali tutaj, no ale co, żelazo, galina i jeszcze ino kukom na bruna, ja jezicher do połowy XVIII stulecia to się wyczerpało. No i nie skorzej co, Galman do zaczątku XX stulecia, a w 1889 powstało tutaj gruba dolomitu, tutaj i we Bobrownikach dali, tutaj blachówka, gruba blachówka, we Bobrownikach gruba Bobrowniki. No i do roku 1990 to fungowało, a dzisiaj co mamy? Mamy to co mamy, piękny landschaft, jeden ze najpiękniejszych, najlepszych, najbardziej oryginalnych na Górnym Śląsku. Ja, słuchajcie, tu można naprawdę poczuć się jak w USA. Ja, my na Śląsku mamy naprawdę wszystko. No, morza nam brak, no ale mamy roztomajte rybniki, srogie jeziora. No, słuchajcie, ja naprawdę to mamy tutaj, w tym Bytomiu, co tak gadają, co już nie ma żadnej nadziei. Przyjeżdżajcie tutaj. Śniega już nie ma, no ale kiedy będzie śnieg, tam by można łazić i łazić, ja tu kiedyś był i po 2 godziny naprawdę piękne landschafty, knipsować można, bildy, roztomajte, jakieś teledyski i tak dalej. Wy to wszystko pięknie widzicie ze drona dzięka Sky Ant. Kejby nie łoni, to by my musieli tutaj ze godzina łazić i robić przebitki, a tak pięknie to wszystko wygląda. Ja jeszcze tych filmów nie widział z drona, wy to już widzicie, no ale mam nadzieję, co to richtig fajne było. I mógłbych tu gadać, zachwycać się, no ale przyjedźcie tutaj, kiedy było trochę dzisiaj cieplej, to byśmy tu penetrowali, łazili, no ale jest trochę zima, jeszcze ze Wajtlem. Ja, Dolomity, Italio, Alpy, pokolowane sztaty, Jeronie, wszystko, całki welt tutaj na Górnym Śląsku. Co jeszcze musimy powiedzieć? Jest to najstarsza gruba Dolomitu na Śląsku. No i zaś zielone place, Park Grota. No i zaś powstało to na placach kaj była gruba Galmanu. Zmajstrowali to we 70 latach XX stulecia. A czemu grota? No bo mamy tutaj grota, Maryjno grota, co zmajstrowali w roku 1938, odnowili, odrestaurowali w 1985. Józef Knosała to zmajstrował. Był to farosz z Radzionkowa. No Radzionków to nie ma Radzionków, to dzisiaj administracyjnie Bytom, no ale Radzionków mamy niedaleko, no chyba bliżej tutaj do Radzionkowa niźli do Bytomia i to wszystko było związane z Radzionkowem. Knosała, farosz w międzywojennym okresie, no te place też, tak jak Radzionków, dokuplowali do II
Rzeczpospolitej w romach autonomicznego Śląskiego Województwa. To jest ta trzeciosztattajla, Jastroszek, Słogóra, no i Ostroszek z zamiast Witorem, no i Łagiewniki, co żech na zaczątku powiedział. Markus, co ostatnio żeście go widzieli, pokazał mi taki buch i co szajbnął Knosała. I ciekawe rzeczy były tam szajbnięte. Wojny śląskie, lata 1740-1763. Większość Śląska przychodzi pod kierunek pruskich Hohenzollernów. To się dzieje w roku 1742. Te place też, no to znamy. No ale musimy wiedzieć, co wojny pochłonęły kole 50 000 personów. No i z kuli tego mamy srogo akcjo osadniczo fredericjańsko kolonizacjo. Kolonizacjo za Friedricha. To znamy, koniec XVIII stulecia. 61 000 personów przybyło na te place, na Śląsk, na całki Śląsk, ale między innymi na te place. I to wszystko też jest przyczyną rozwoju do tego Geld i tak dalej, i tak dalej. Place przynależą do Donesmarków. Donesmarkowie ściągają tutaj osadników i w to je tymi pierwszymi osadnikami. We farnych księgach mamy szajbnięte. A do roku 1800 takie to były persony. Mamy tu wszystko wypisane w tym buchu od Knosały. Markus mi pokazał. No i mamy wymienione górnik, to jest napisane w to kim był, no to Grubsko osada. No a mamy Beispiel Agnieszka Biskupionka, pierwsza nieślubna matka ze Suchej Góry. Mamy Wojciech Sapia, górnik ze Stolarzowic. No tutaj to niedaleko się osiedlił. Mamy też Cieśla, Krawiec, no ale tu mamy Jan Czcionka, górnik z Polski. No jak z Polski? No z Polski, no czyli z Polski, spoza Śląska. Genau. No bo to nie przynależało do Polski. No ktoś rzeknie Polski, wtedy nie było 1800 rok. No ale co? Mentalnie to fungowało jako Polska, czyli Małopolska, Wielkopolska, Mazowsze, no było Polska. No mamy jeszcze też, słuchajcie, no Filip Moj w nawiasie Maj bez Y, co dali? Tu mamy fest zwiedowne. Tomasz Forke, Cygan z Egiptu. No i co autor miał na myśli? Cygon ze Egiptu. Jakiego Egiptu? No raczej nie ze Egiptu we północnej Afryce. Co to był ten Egipt? Jakoś kolonio albo co? Tak jak Beispiel dzisiaj na Tauzenie. Rybnik Maroko. Tu też mamy fajnisty rybnik, tak notabene. Kaczyce pływają. Cygon ze Egiptu na Śląsku. Słuchajcie, to wszystko jest tak zwiadowne, Markus. Ja Ci dziękuję. Szajbują co Markus, bo zaś będzie w jakimś filmie. Mam nadzieję, co Markus zaś będzie, bo naprawdę Markus moż fest wiedza. Sumy we skalnym labiryncie. No, zielono na tym Śląsku. Zaś mamy tego Beispiel Słogóra, Trockenberg, 352 metry nad poziomem morza. I pruski triangulacyjny punkt z roku 1852. Klara zaś wyłazi, zaś je fajnie. Roztomaj te tabulki, co ja też czytał. Takie informacyjne były, hań. No i tutaj, słuchajcie, możemy tutaj się poczuć jak we najlepszych placach na świecie. Jeszcze raz godą, my na Śląsku mamy wszystko, obejrzyjcie, jak tu zielono, jak tu pięknie, ten Bytom czarny je, Pieronie też, niekiedy ja, brzydki je, też niekiedy ja, zaniedbany je, no też mogłoby być lepiej, no ale obejrzyjcie to,
To też jest administracyjny Bytom, choć tak richtig faktycznie mentalnie te place z Tarnowskimi Górami albo z Radzionkowem są związane. Słuchajcie, Zielony Śląsk i Czarny Śląsk, fajnisty Śląsk, piękny Śląsk, nasz heimat, to wszystko brzoza. No co to są za place? No to są wyrobiskowe place, to wszystko ta natura tutaj zadbała o to wszystko i ja mogę ryczeć tutaj, bo tu ludziów nie ma, monow to je, no ale nie ma ich za wiele. Można tutaj naprawdę dychnąć, mógłbym jeszcze godać, abonirujcie, słuchajcie, mój kanał, naprawdę trochę tych filmów je, obejrzyjcie jako wąsko sztreka, widzicie to ja? Widzimy się za tydzień we Miechowicach. Mam nadzieję, co w końcu uda się. A jo, łaża, pierunie takimi sztrekami do auta. Tu się wjechać nie do. To są zielone płuca Śląska. Pyrsk.